out nga bigaan may panglawas. Dayon awan sa mga pamilya. And God bless. I love you. De hope nga daghan pang katuigan maabot sa imong kinabuhi. Labi na sa imong mga pamilya. Happy birthday. Happy birthday, Noy. Love you. More birthday to come. And happy birthday. Happy birthday, Tol! Happy birthday, Noy! More birthdays to come and God bless on your birthday! Dong Nico, happy birthday! Ang inaatang nako dong nga maay kag lawas og mapuhon sa imong adlaw sa imong birthday. Daghan pang katuigan moabot sa imong kinabuhi.